ជូនកម្មវិធីប្រជុំរឿងព្រេងខ្មែរសូមគោរពជំរាបសួរអស់លោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាប្រិមិត្តបងប្អូនជាទីគោរពសម្រាប់ថ្ងៃនេះកម្មវិធីប្រជុំរឿងព្រេងខ្មែរបានវិលមកជួបប្រិមិត្តបងប្អូនជាថ្មីម្ដងទៀតហើយដែលមានវត្តមាននាងខ្ញុំកញ្ញាជាអ្នករៀបចំកម្មវិធីប្រជុំរឿងព្រេងខ្មែរនៅក្នុងថ្ងៃនេះសូមលើកយករឿងដើមកំណើតទីក្រុងភ្នំពេញយកមកជម្រាបជូនភ្នំដែលសន្មតជានាមទីក្រុងរបស់ខ្មែរគឺទីក្រុងភ្នំពេញសព្វថ្ងៃកើតមានតាំងពីមុនពេលស្ថាបនាព្រះរាជវាំងដោយមានរឿងដំណាលថាក្នុងកាលកន្លងទៅហើយគ្រិស្តសករាជ1372មានយាយចាស់ម្នាក់ឈ្មោះពេញជាអ្នកមានភោគសម្បត្តិបរិបូរមានទីលំនៅនៅក្បែរមាត់ច្រាំងទន្លេបួនមុខតែគាត់សង់នៅលើទូលមួយខាងកើតភ្នំតូចមួយថ្ងៃមួយទីនោះមានភ្លៀងធ្លាក់ខ្លាំងទឹកទន្លេជន់លិចរហាចរហឹមដូនពេញគាត់ចុះទៅកំពង់ទឹកស្រាប់តែឃើញដើមកគីមួយធំអណ្ដែតមកក្បែរច្រាំងហើយដោយអំណាចទឹកហូរសងចុះឡើងដើមកគីនោះចេះតែអណ្ដែតវិលវល់នៅក្បែរមាត់ច្រាំងនោះលុះដូនពេញឃើញដូច្នោះក៏ប្រញាប់រត់ទៅអំពាវនាវហៅអ្នកជិតខាងឲ្យមកជួយទាញយកដើមកុកគីនោះអ្នកជិតខាងក៏នាំគ្នាយកពួរទៅចងហើយអូសរំកិលបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងទាល់តែមកដល់លើមាត់ច្រាំងពេលដែលដូនពេញយកកំណាត់ឈើទៅកោះគៀសម្អាតភក់ចេញគាត់បានឃើញក្នុងប្រហោងឈើកូគីនោះមានពុទ្ធរូប4អង្គតូចតូចធ្វើអំពីសំរិទ្ធនិងទេវរូប1អង្គទៀតធ្វើអំពីថ្មទេវរូបនោះត្រង់ឈរព្រះហស្តម្ខាងត្រង់ដំបងព្រះហស្តម្ខាងទៀតត្រង់សាំងព្រះកេសាបួងដូនពេញនិងអ្នកចិត្តខាងដែលទៅជួយមានសេចក្តីត្រេកអរណាស់ដោយរើសបានរបស់ជាទីគោរពក៏នាំគ្នាដង្ហែព្រះបដិមាទាំងនោះមកដល់ផ្ទះដូនពេញហើយដូនពេញចាត់ការសង់ខ្ទមមួយតូចតម្កល់ជាបណ្ដោះអាសន្នថ្ងៃក្រោយមកដូនពេញអំពាវនាវឲ្យអ្នកចិត្តខាងជួយលើកដីពូនភ្នំដែលនៅខាងលិចផ្ទះគាត់នោះឲ្យទៅជាភ្នំមែនទែនបន្ទាប់ពីនោះគាត់ឲ្យគេអាចឈើកូគីនោះធ្វើជាសសរវិហារដែលគាត់បំរុងនឹងសង់លើភ្នំនោះក្នុងគ្រិស្តសករាជ1372ដូនពេញនិងអ្នកស្រុកច្រើនអ្នកស្រស់ស្រួលបបួលគ្នាសង់វិហារមួយខ្នងប្រក់ស្បូវភ្លាំងនៅលើកំពូលភ្នំនោះហើយគាត់ដង្ហែព្រះពុទ្ធរូបសំរិទ្ធទាំង4អង្គទៅតម្កល់ទុកក្នុងវិហារនោះចំណែកទេវរូបថ្មមួយអង្គគាត់ដង្ហែទៅតម្កល់ទុកលើអាសនៈមួយនៅជើងភ្នំខាងកើតហើយដែលគាត់យល់ថាទេវរូបនោះអណ្ដែតទឹករសាត់មកពីស្រុកលាវនិងមានបែបភាពដូចជាលាវគាត់ក៏បានសន្មតថាអ្នកតាព្រះចៅនាមនោះជាប់មកដល់សពថ្ងៃនេះកាលសាងវិហាររួចហើយគាត់និមន្តព្រះសង្ឃមកគង់នៅលើជើងភ្នំនោះក្នុងទិសខាងលិចទើបកើតមានឈ្មោះថាវត្តភ្នំដូនពេញដែលសព្វថ្ងៃហៅកាត់ខ្លីថាវត្តភ្នំតាំងពីពេលនោះមករហូតដល់សព្វថ្ងៃឯព្រះពុទ្ធរូបទាំង4ព្រះអង្គនិងអ្នកតាព្រះចៅនោះបានបញ្ចេញអធិរាជឲ្យឃើញពូកែស័ក្តិសិទ្ធិណាស់អ្នកណាបន់ស្រន់ក៏បានសម្រេចបំណងពិតនេះជាជំនឿរបស់អ្នកស្រុកនេះហើយជាដើមកំណើតក្រុងភ្នំពេញដែលក្រោយពីនោះរវាង60ឆ្នាំបានកើតជាទីក្រុងរបស់ស្ដេចខ្មែរយ៉ាងស្ដុកស្ដម្ភការស្ថាបនាព្រះរាជវាំងនៅទីក្រុងភ្នំពេញលើកទី1ព្រះរាជពង្សាវតារប្រទេសកម្ពុជា
Chang tha, prabat some like prabarom richie, puny jad. Trong crop crong, prehadis some bat. Kung naknong prehadich vang moha nako, kunako tung. Ban dopram chanam. Lum mcdal chanam kum rope crop dopramui, nay rechakal robot preang. Tup trong mean preh jobal tha. Nung trom naknong moha nako ni ta the tiet pump ban. Kum mean prabinchi, I call sang prehadich vang tamay. No tool basan, knong cat stray saw cho. Dal subtangay how tas rock strays and tow cat kampong jam. Nutangay dub by road, kite mugase, chnam chute, chat was sack, put the sack right, muy pon, prambun roy chet supper muy, cruise the sack right, muy pon, bun roy sam suppy. Prep bat, some like prep brom, richie, puny jat. Trong sạch dương chênh chạm mô hát nô cô mùi ẩn lứ. Đói riêng chìa sao và cà mát niềm mơn sọc mộc mần trầy chết đám. Đói bác tí niên tam chôl mì kìa mộc. Lúc thông ngay đập rằm cát khai bỏ chăm chút chạc thỏa xạ. Nốt sạch dương đo tuôn bà sán. Sạch cung nơi chìa sọc xâm rán khăn ông bác riêng chìa viên bà sán nốt. Bàn trâm tại chương mùi chăm bần nọ. Đói tật tần lý, chắc tê lang tì nút lịch rõ chân nắm. Tớ bà ông miên bà riêch bình chí. Áo xâm đại cháu bù nhía cái nâng ốc nhà hào ra thập bật đầy khiêu. Prom đói mần trầy ở tiết khlạp phóng. Đài xóa tì đầy miên chê dục húm. Áo tớ bì nịch mơ tì đầy nơ chật phân nông đồn bình. Khánh thá tì đầy nơ tư ạc nế phân nông đồn bình chê dục húm lõ. Bà ông có miên bà rịch bình chí, ai có sang bà rịch cho vàng thầm mây nơi tí trọng nụ. Nơi thang ngay tì bà buôn kát khai bì xạ chân nằm khá, cho xạ bốt tà xạ kà rạch mùi bón bà buôn rồi chật xa bà bấy. Cho là xạ kà rạch bà bì rối kai xa bà mùi, cực xạ kà rạch mùi bón buôn rồi xàm xa bốn. Bà bát xâm đạch bà bà rộm rịch chìa bù nhì chát. Xạ đạch riêng chênh chạm bà rịch cho vàng bà sán thang ngay đập bà kát khai bì xạ. Chôl công vang thầm mây nìa tự ạc nê phân nông đồn bình. Nơi thang ngay đọc mùi rồi khai bì xạ chân nằm mà sánh, nốt bà xạ, bốt tà xạ kà rạch mùi bón bàm bùn rồi bạch sập mùi. Chôl là xạ kà rạch, bàm bì rồi cao sập bàm bùn, cứ xạ kà rạch mùi bón bùn rồi xám sập bàm bì. Bà ông bà tiên niêm krong thầm mây nìa thả, krong chạy tâm mốc mông cùl. Ai tuần lệ buồn mốc, đáy kỳ thlọp hào thá tuần lệ chạp chiếm mộng dù hài nút. Trong bà tiên chmô thà tuần lệ chạy tầm mục bộ bía vinh lạc. Bà ấn, bà rịch bình chí ai ốc nhà để chố, xây cho vài sọc xâm ráo. Chị nẹ can ca lực đầy chạy lốp bóng pinh tì kông thầm ấy. Tiếng áo dục đầy chạy bóng pinh phân nông đồn pinh ai rịch thông cơ bố lang tiệt phòng. Tí cờ hôn chữ, đại cao ớt bị cá chích dục đầy nút chọc miễn cho một thạm băng đầy chủ. Riêng mô cư tị đầy trong xa thăm ấy sọc thăng ấy nì lạ. Trong miễn bà rịch bình chí, ai ốc nhà plông cho vài sọc bạch tí. Căn cá chích bệnh mũi nơi kháng tập bông phân nông đồn bình. Đại chọc miễn cho một thạm bệnh ốc nhà plông. Hai chồng nề cao tò mộc hai thạm bệnh biên plông. Cứ trông còn lại xuân về anh sẵn lắm, nơi kháng cát bè sạc chạm mà đi chặt đầy sắp thằng ngày này lạ. Bè bát xâm đạch bè bò rộm ri chìa bù nhì chát, trông miến bè rịch bình chí. Áo hãy co sang về hía lơ tí đầy khắp buộc, đài chạm thèm thầm ấy. Trông còn lại về hía chạm rộ bọt đồn bình. Áo hãy co sang bè chặt đầy thông thông bì kháng cát về hía. Trong bà nhạc ai hai vọt phân nông đồn bình thả, vọt bà chặt đầy bò bất đồ chân này vinh. Lúc châm nê cao tò mốc, mô hai chôn bài chì hai vọt nịt thả, vọt phân nông đồn bình. Nhạc là hai thả vọt phân nông bình, rứ thả vọt phân nông chốt riêng mộc. Trong miến bà rịch bình chí, ai có sang vọt bà mối đọt tí tiết cử. Mối vọt cọ. Nơi trăng tư kháng cát chiên ạc hế phân nông đồn bình. Pí, vót lăng cá, nơi tư kháng cát chiên ạy sàn phân nông đồn bình. Bấy, vót bè bột khô xá, nơi trăng tư kháng tập bốn bè chân đọng đáy. Nia tư kháng chương phân nông đồn bình.
ban chia pre rich tin niêm vót tung bay nít đôi chân đam bay ơi xăm nâng đầm na rương đa thà pre put khô sa cha tơ chầm lòng công pi pi có lăng cả bốn vót piêm plong nơi trăng tự ác nếp nông đồn pính chất chóp nâng mọt pre ốc nhà plong chngai bần tích pi vót nụ pre put rụp ông cô thống đa đầm col nông pre vi hi vót piêm plong nụ miến bà niêm thà, bà sọc ca linh. Bố kệ bật miếng rùm lịch, miến sân than sở điên nâng sọc ca trầy linh. Bàm, vót u nà lòng, đàl miên niêm ní, sạch sạp bì dù mọc hơi. Chi niêm nây bà chạch đấy, đàl bình chốc bà u nà lòng, rôm bà chung chinh chàm. Nơi chấm còn đà bà chạch đấy tầng bàm, khăn lịch vi hi vót u nà lòng sắp thang ngày nì. Bàm mùi, vọt khôm ta giòn, đòi niêm ta mà nẹ cho mùi chón. Đã chỉ nẹ chích khôp lúc châm nế ca mốc. Vọt khôp ta giòn cứ vọt bật tông vật tê sắp tháng ngày nì. Bần toa bì nụ, bà bà rộng rì chế bùn nhì chát. Bà ấn miên bà rịch bình chí. Ai chích bà mùi tiết nơi tức hăng tập bồn bà bà rộng rì chò vén. Hai ai lực cầm bên bọt trong vệnh cồng. Break nơi khăn bông nô ao chmu tha, break ta kéo. Nơi khăn lịch break nô, miên ô mùi kê hào tha ô cô. Miên break mùi nơi khăn chân phnom hào tha break bông bí. Bọn tay đã hai trăng nô miên rôn chân đâm đáy. Tơ break bông bí nô, khai chmu tơ chì break chân đâm đáy vinh. Nơi tám một tần lệ buồn mốc, break rì chía trong miên break rì bình chía. Ai lực đây chưa cầm bên đâm bay ca phía tật tuần lễ cầm ai lang lấy tì cồng. Khang nóng cầm bên tì cồng thầm mây ní. Bộ nẹ rì chá nâng nẹ sọc xong phát tác xâm bay bán tam chật. Ai phôn phía khang lấy tì cồng xót tay chì viên xài. Buôn chân nằm cõi mốc, bác nì rì rì chía, chì bác rì chá bọt chá bóng nây bác bà rồng rì chía bà nhì chát. Bạn trâu tăng chìa bệnh ổ bạch, hai trống tờ sang bà sát công nơi ai chế rùa lùa. Khi nông bêl chùm mùi khí nín nú, bệnh sẵn rì chìa rì chìa bọt bằng tốt nơi bệnh bà rộng rì chìa bùn nhì chát. Trống tờ công nơi tì khăn lệch ổ cố, lờ tuôn mùi đã chọp niềm hào thà tuôn bệnh sẵn, nơi khăn chân vọt bệnh bốt miền bồn. Các sát thà bà nà bệnh rì chìa vẹn nơi tì khăn bà nông bình lơ tì bì. Nơi tháng ngày bà hòa bồn cá ớt, khai bó, chân nằm chá lâu sắp bà sạc bốt tà sạc rạch bì bón buồn rồi bàm bốn. Châu là sạc rạch mùi bón bì rồi mà phay bàm bí. Cứ sạc rạch mùi bón bàm bày rồi học sạp bàm, mong bàm bốn bật. Bà bát xâm đạch bà nô rạch đóm, bà rõm mà riêm tê vật đá. Bà sạc vã nạc áo, sạc đạch dương chênh chá bì bà rõm rịch vẹn sạc xo bờ chốt. Krong ọt đông miền cháy mà cung krong phnom pinh chạy tầm mốc nô cầu. Cá có sang krong phnom pinh khá nông rạch chạy cao bác cổ rà nô rô đông ní. Chia cá sang lợt tì bì tò bì tì mùi khá nông rạch chạy cao bác bà rộng rì chìa bùn nhì chát. Bạn bà cọp đòi chốc cháy xe rây mừng côl rung rưỡng trong rán thật thề rô hốt mặc đòi sạp máy bạch chọc bọn. លោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាបងប្អូនប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ជាទីគោរពរឿងដើមកំណើតទីក្រុងភ្នំពេញដែលនាងខ្ញុំបានជម្រាបជូននៅពេលនេះចប់តែប៉ុណ្ណេះនាងខ្ញុំសូមខន្តិអធិស្ឋានរាល់កំហុសខុសឆ្គងការអានជូនខុសឆ្គងដោយប្រការណាមួយដោយអចេតនានៅក្នុងកម្មវិធីដោយសារតែពេលវេលាបានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយកម្មវិធីប្រជុំរឿងប្រេងខ្មែរសូមគ្រប់លាត្រឹមតែប៉ុណ្ណេះ ថ្ងៃស្អែកនឹងវិលមកជួបតាមពេលវេលានឹងម៉ោងដដែលនាងខ្ញុំសូមគោរពជូនពរសូមឲ្យលោកលោកស្រីប្រិមត្តបងប្អូនទាំងអស់សូមឲ្យទទួលបាននូវសេចក្តីសុខចម្រើនសូមមានសុខភាពល្អបបរប្របីគ្រប់គ្នាគ្រប់ក្រុមគ្រួសារសម្រាប់ពេលនេះនាងខ្ញុំកញ្ញាសូមអរគុណសូមជម្រាបលា